Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu izlemeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmek ve kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Şöyle güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi en sonki papağan videosundan sonra şu sol üstteki papağanı değiştirdim. Çünkü ikisinin erkek olduğunu öğrendim. Bu yüzden dolayı hemen şunu dişiyle değiştirdim. Bu şu anda dişi. Diğeri de sarı olan erkek arkadaşlar. Yuvaya girip çıkıyorlar. Şuraya da kalamar kemiği astım. Bunu da bayağı bir kemirdiler, bitirdiler. Şöyle yuvayı da göstereyim size. Şu anda içinde yumurta falan yok ama girip çıkıyorlar. Şu an görmüş olduğunuz bu erkek. Diğeri de dişi demiştim. Bu yeni getirdiğimin üzerinde turkuaz, gri, beyaz ve hemen kuyruğunun üst tarafında mavilik hakim. Bunda ise sadece sarı ve kırmızı. Başka renk yok. Gözleri bir de bunun kırmızı arkadaşlar. Şöyle kuşları göstereyim. Birazdan da muhabbet kuşlarını göstereceğim. Şöyle bayağı da güzel anlaşıyorlar. Sarı olan buna yem kusmaya başladı. Ara sıra ayak atıyor ama şu anda kızgınlaşmadılar için bir yumurta olmuyor. Şimdi bir de muhabbet kuşlarını ise göstereyim. Evet, muhabbetler de burada. Hemen telefonu görünce bu muhabbet kuşu geldi. Bu bayağı ele geliyor. Konuşan muhabbet kuşlarından. Hatta bakın. Bu konuşuyor arkadaşlar. Bununla ilgili videolar kanalımda var. Diğerinde bir yumurta belirtisi yok. Buna göre yaşça büyük ve boyut olarak da büyük olduğu için herhangi bir çiftleşme belirtisi yok. Ama ara sıra buna yem kusmaya başladı. Ama dişi henüz yuvaya girmiyor. Şu anda gagası kızgınlaşmadığı için, yani kahverengileşmediği için herhangi bir belirti vermiyor. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. İkisi anlaşıyor ama şu anlık yumurta belirtisi yok. Şöyle dişiyi de erkeği göstereyim. Bakın telefonu gördüm, direkt geliyor. Telefonu bayağı seviyor bu. Aslında erkek kızgınlaştı ama dişide bir kıpırtı olmadığı için olmuyor. Bunları da bu şekilde bekliyorlar. Bakalım ne olacak. Bu kuş videolarını kısa tutacağım. Çünkü izleyen kitlesi biraz düşük. Bu yüzden dolayı fazla uzatmanın bir alemi yok. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.